guys, ang Agartala phai video klai mandia tani hanlai kisa lek mani bagai bini bai ang video klai jaga selai tong mani bagai so tini na ang video klai ni time man ha ang Agartala phai phuni red ni kisa sa video tongo video klai ja tongo abono ang waisai milino renai sunarok oblog no soyasak nai tongli. Hello and welcome back to my YouTube channel. Lamsuko norojotono tewaisha ni blogo taboklai ang gizja thani bagai ready ongjak tini ang tam khai norokno phunungnai tini ang Agartala bo thangnai baini aro so ya norok nai tongdi ani blog no paya sajaratui idi morok lai ani dol rok so tabo girja thani bai philaija Sa ông đông sini opan Ador ham zamani ban Berai phai sitong jisoni po Sini suri mani ban taboklai brother chironji ropini bo pandana chalogoi tongo naithok musang khlaioi so norok na ang jeman sak no phunungnai ani blog no soya kadai no norok nai tongdi.
Tabok ang Agartala thangnani bagai rail station phai sokpaijak. So yeah, thangnai agolio. The next day. Everyone, welcome back to our channel. Lamsukon rojotano ani channel o tewaisa ketal blogo. Taboklai ang thui pasadro mukhang dok suyako. Ang Agartala phaijak baini aro. Bini exam gana hnai maphaimani ang. Nga tapno thayako biloniawa ang rentong mani jagadra. Angke tini kisa sa legrok nai hnai ha. Mala chleyo romo tonglai no boring nang sa tauna phayalai sa বাইরে thomrok ma khoyalai tamanai boring rong nai thamble chelekai tong ekdam tama sasinai thuzai mang tong te mobile mang nai jai tong bini bai chele sukhang tini lai kisa evening walk khlainai hni tong ang saisung na khlainai ani bai ke tuition na thangjak bini student tong da bo tuition phorngo chirai rok na ke bo tuition phorngo ni thajak ta bo ke bo phayo nai sako ana tabok no ko khlai sa bo ana phai tong nai ke ang saisung na thangnai so no rakani blog na pai so jara tei nai tong di watik lai mani bawi bo asang ekdom room ni sa khmaya play room mang subjai mang tong jelo sobjong ma hayo tong ang reno tong lai tau na phai lai bilonia lai tong lai kisa phana leg room ma play lai era lai saisum lai ba dol rok bo kre lai mini bagai saktai leg room ya tong uncomfortable feel long sakti rok lai dol rok tong lai sa bukharo bo tung tung ong play mini bagai tabok ang dustbin khayan ni thangnai sinarok na phunung nai tong diani blog na pai so jate guys tabok lai ang ready ong pai kha kono phana phul jagya cream simi phulai lajak tei kono phana rajagya lipstick por rajagya ang reklanya thangnai play selayo kolomani bagai moti phana tungo tauna lai bini bagai tei kisa sa tongoi thangnai bai phegra to tabok lai ang ready hojak khumnai chalo legru karana tabok lai tabok se phina arab na romni ong khorai chaklai evening walk khlai tino jang bazar bo thangnai chicken painani bagai so ya norok nai tongdi chini blog na joya sak tabok jang thang tonglayo tabok isa ong khajak Only flat got or more. So tabok chicken paine chicken. लो बस हम लोग पहुंच गए हैं यहाँ पे हम लोग चिकन खरीद के ले जाएंगे ये है 180 को गोटा लाय जों tabok लानाय दखाना किसा हाबनाय नायगान आताम लाजानो Tini chicken na jang gabi rgai songnai yummy khlai kotha khlai songai chalai nai बोले बात चिकन खा रहे हैं बहुत ही अच्छा लगता है मुझे चक्री छुनाई मखनाई चिकन tahu क्या मना Reshmi So tini ni bagai amsung nong sinai narok bai hanyo hai next video malai nai je ani channel lo kata lo intong ai please narok like share comment te subscribe khlai nani tapok di te bell icon no sinani tapok bai di